Ac at y canol, disgyn i Clark, Zach Clark gafodd hi. Wel, i gol gynta i'w glwb newydd, newydd arwyddo o Gaer tan yr ha. Cychwyn da iawn i'w gyfnod yma yn y Fflint. Iawn. Ti'n amser ar y bel. Gwylio am Akpa Akpro, cyffyrddiad hyfryd gan Akpa Akpro. Heibio i Ashley Morris ac o fewn chydig o funudau o sgorio'r gynta mae Flint yn dyblu mantais. Gwaith hyfryd gan Akpa Akpro. Oedd y cyffyrddiad yn wych ar ergyd trwy coesau Morris yn y gôl. Y Flint Dwy ar y blaen. Stevens. Bell. I fyny at. Ffindio. Harry Owen. Ac mae Zach Clark yn rhwydo ei ail o'r pnawn. Mae'r prawn yn mynd yn ddrwg i waith i Pontypridd. Y Flint tair, Pontypridd dim. Hunt, chwilio am y mŵn. Y mŵn cael ei ben iddi. Pontypridd yn gofyn am gic o'r smotyn. Dyfarnwr yn meddwl fod Diaw ella wedi cyffwrdd y bel. Dwi'm yn siŵr i ddeud y gwir wrthach chi, ac dydy chwaraewyr Pontypridd ddim yn hapus efo Mr Jenkins y dyfarnwr. Back pro, chwilio am Clark, mae Clark drwad. Os na cyfle yma am ei drydydd, oes yn wir. Pas hyfryd gan Akpa Akpro, a mae'r noson yn berffaith i Zach Clark. Hat-trick i Clark, y pedair i'r Flint. Jones. At Caradogan. Jones. Caradogan sy'n cyfle am ergyd, ond syth at Diaw. Cyfle gan Joe Evans, o dyna chi ergyd gan Joe Evans. Chwip o gol gan Pontypridd, ond dim byd fwy na gol cysur, swn i'n ama. Bel yn disgyn i Joe Evans ac ergyd Evans i mewn oddi ar y postyn pella. Lewis. Disgyn i Williams. Ergyd Williams i'r canol at Green. Yn cael ei chlirio ar y llinell. O, sut nath Caton Green ddim sgorio. Mae yna gwaith amddiffynnol da gan y Flint.